ta'ala wa barakatuh. Mga kakasih hatiran, alhamdulillah. Isang kita niyo, waktu karwa sin pagpangaji na to, insyaAllah ta'ala. Serta yang naing guru mulia dan suku sin waktu ini, insyaAllah ta'ala. Dengan mempelugay, tukbal ping guru kalasan, guru mulia, wairun narwain dikla Syekh Abdul Nasir Abdul Rahman, wal yatafaddal siyadatuhu masykurat. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulidain dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala tiranan. Dari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu kabiyaksahan. Yatud na mo na isab maun pahadarat sing kamu ingganap pangadyan. Amuin masi-masi kita ni wa pangadyan bunga sin pag-iman. Lari-lari na tuod bunga sin pag-iman. Papasinguran ka tu taniw sin Allah subhanahu wa ta'ala in pag-amal sin bariman usog iban bariman babae. Mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala, in ayat pangadyan na to, yatud na mo maun pahadarat sing kamu sa barang sinabutan sin suara ini. Ayat
ha suratu Ali Imran ayat hikakawaluan taglima. Adapun yung pengajian nato di ayat ini piabaitaan kita niyo sinallahu subhanahu wa ta'ala sin dua parakala. In dua parakala in hambuok pagtayma sinhinang in hambuok di namatayma inhinang. Mga anak po, in pamaugbog simbar iman, didto sila hahinang taymaun. Hisyuin magtatayma, Tuhan. Unuin taymaun niya, amura immarayaw miya kada atulan kawayaan niya, amuin piyahatud niya hakatan kanabihan aula-aula na kahinapusan Nabi Iban Rasul. Mga kakasisin Allah Ta'ala, ingkatan kanabihan iban karasulan aum piagpunan nila iban sin umat nila. Aun piapaghambukan kanila sin Allah Ta'ala iban sin umat nila. Uno yan Tuhan, nahambuok sila. Katan kanabihan iban karasulan, dahil nga panagnaan sambil pakatapusan, nahambuok sila hakabayaan sin Tuhan. Amuna inaramare nga Tuhan. Amuna imbeta niya kato taniyo, inna dina indallahin Islam. Sabunal tungod. Palman sinallahu ta'ala kita niyong piyabaitaan. Tabarang si manusia. In agama sa bunal, papag-agamahan kato taniyo. Amin piatulun niya maun pakanabihan. In atulan, in pag-agamayan, amuna in agama Islam. Mga anak po, di maudi manusia hamasa na to ini. Timiu tiyo, in nakaagada kabayaan sin Tuhan. Dahil nga sabab yadto, in pangaput sinbar iman usog, iwan sinbar iman babae riha ayat ini, wayroon taymaun nila, wayroon agarun nila, wayroon pag-amalan nila, malaingkan amurain biyayta sin Allahu Ta'ala, amuin piyahatud kahinapusan Nabi Iban Rasul. Unin baugbog nila yan. Palman sin mahasud si mahatinggi, wa man yabtaghi ghairal islami dina. Hisiyo-siyo indumaut pa. Umangot parugay, agama pag-agamahan niya. Atulan, agarun niya, puasin atulan. Daing hatuhan, piara hakanabihan iba nakarasulan. Ing kahinapusan junjungan tanyo alayhi salatu wassalam. Di nilad to agarun. Palay yukbala minhu. Di taymaun sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan, mga anak po, kauhaan tag-upat kajamin waktu na to, sindu miwanadlaw. Aturun na to, lilingun na to, bangin iangut na to, haagama ini, nakakugdanda hatay maun sinallahu subhanahu wa ta'ala.
Di na in Allah Ta'ala tumay maruay. Wayroon tay maun niya. Amura impiara niya kanabihan iwan karasulan. Taniyo mga anak po. Wa man yabtaghi ghairal islami dina. Hisyusin dumaot pa. Umangot pa siya. Atulan dugaing deng atulan sinaraman niya. Palay yukbala minhu. Di tuod tay maun misan hang sulag. Way matay ma kaniya. Sabab di tay maun sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yadto imbar iman usug iban bar iman babai. Impamung nila. Di namo na agaruning kabayaan namo. Di namo na tay mauning kabayaan namo. In agarun namo. In tay maun namo. Amura inday nga Allah subhanahu wa ta'ala. Usog marayaw. Bang usog. Babae pilihan bang babae. Magkarunahan kita niyo mga anak po. Biyasin baugbog nila ini. Sabab karunahan na to na aula-aula. Yari kita niyo hamasa. Malagguin tatandasan. Bukunin ma niya malagguin tatandasan. Umangiin tao siya gawa magpataod sindayaw. Bariman usugi bang bariman babay. Di nila natay mauning kabayaan nila. Iwan sing kabayaan si pagkain nila. Dito sila umalo papagtayma kabayaan sin Allah Ta'ala. Dahil nga sabab yan, way lupas sin waktu nila, way lupas sin sangsa nila, way lupas sin akal nila, way lupas sin pikilan nila, way lupas sin katantan, may ta tiyayma sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, bang di matayma, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Impangatud sin tao, masanyang sila riya dunya. Biya sin pangatud sin Yahudi, biya sin pamaham sin Yahudi, iwan sin miyagad kanila. Kami na inilaw na mataud pangalta. Kami na ini in mataud kawasa. Kami na ini nagkakaput singkatan, kagugunahan si manusia. Taong kaya lupahan nila. Kaya lupahan nila in sila piyagbabayaan na sinallahu Ta'ala. Ampay bariman usug, iban bariman babai. Di sila mutas dengan kabayaan sinallahu Ta'ala. Maita di sila mabaya sinlugi. Minsan sadya yung kalugian hantara sintaw iban sintaw. Ayan intaw nasususa. Yaw ning pagkaon di makakaon sabab sinlugi. Di makapangannal marayaw. Nabiyadin na inlugi hantara na iban sinuno. Inyad tulugi niya pagdagang. Wala niya paingat. Inlugi niya hapag-ibadat. Hantara niya iban sintuhan niya. Hambuk din niya tud niya. Nalugi siya bisnis niya. Na. Paman sinallahu Ta'ala. Hisiyo sing gumawa din dito. Di niya akaran ni natulan yan. Palay yukbala minhum. Di tayo maun sintuhan misa ng sulat. Wa huwa fil akhirati. Hindi hadunya. Misan niya wala kaya na naman. Sakawa, hapangita sinsara. Hapangatud sinsara. Halawm kalugian siya. Hijiyun fil hayatid dunya. Mahina siya riha dunya. Masipug siya riha dunya. Misan pa siya biyantug. Sin sarunum sa rinday manusia, hababaw singgumi, hataas sin langit, hasignal. Wa huwa fil akhirati minal khasirin.
Siya yan. Darat sin Allah Ta'ala hadlaw kana magtag na halawm simpakubulan niya luhi. Yadto mga anak po, in ayat ini, pamaugbog sa hugot-hugot simbar iman, nakauna magkarunahan kita niyo, biya sin pamaugbog nila ini. Maita, unimbeta kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat dugaing, unimpalman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila, innal ladzina amanu wa amilus salihat. Sa bunal-bunal tuudin mga sila beriman, iagad nila, iamalan nila, inrukun iman unum, kauhaan takupat kajam. Sa lugay, di mabuta sinyawalihan iban sinjasad, iamalan nila. Wa amilus salihat, iban iamalan nila. Inhinang ipapahinang sintuhan kanila, wala nila na iamalan ng kabayaan nila. Palman sin Allah Ta'ala, tuba lahum wa husnu ma'ab. Sila na ninji makpat, sakal inji makpat di kato timaun luto. Jakpat long nin tao yaon. Dahil nga sababian naglalay nin tao, tumaon ang pasya, makakawasin jakpat. Sakaliin original jackpot, tuba lahum, magkapunyahan sila sa rayaw-rayaw, magkasanyangan sila sa rayaw-rayaw. Dunya, iwan hadlaw kana, biya tiyo-tiyo dalawong, amura mga sila bariman usog, iwan bariman babae, di nila butasan, ing kabayaan sin Allahu Ta'ala, tiyay kuran nila na, ing kabayaan nila, harap nila na pakabayaan sin mahasud si mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dahil nga sabab yan mga tuwan, yariin sipat nila sa lugay nila buhi. Iniin sipat nila, imanasin sipat nila, iniin iamalan nila sa lugay buhi. Imanasin sa lugay buhi, makasay, nagaamalda, malamma, nagaamalda, hakabata, nagaamalda, hakalaas, nagaamalda, hatulakan, nagaamalda, hakatan, pakaradyaan nila, di nila butasan ng kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab amuyad tim makakuyag. Number 1, al-iltijam. Al-iltijam bil-ilmi al-amali lid-din. Biaraw bukan nila kaugot in ilmu. In ilmu, hantara nila iwan sintuhan. Sabab dunhan sila mag-ingati, dunhan sila mag-amal ha ilmu. Unim biyata sin Allah Ta'ala, imbaugbog nila yan, Ar-Rahman, allama al-Quran. Khalaqal insan, allamahul bayan. Ingkatan imingat nagihlas. Simanyang. Ingkatan imingat wala nagihlas. Nagkalingukan. Sabab aun puhungon niya kulalan, pabaran niya, hakabuhi niya, hantara niya iwan simpagkahin niya. Ang paimbar iman, di siya magkagunahan gulalan, hantara niya iwan simpagkahin niya, halaumbay niya, hakuwabay niya, hakatiluwakan di, sa impuhungan niya, gulalan sin Allahu Ta'ala kaniya. Suway lingog niya. Di siya manudso da kalingugan. Insurun niya kakuyagan. Inlamuran niya kakuyagan sintuhan. Bang kakuyagan na sintuhan, kakuyagan na inhantara nila magkahi. Khalaqal insan, allamahul bayan. Uno pa, allama al-Quran.
Ay kumanggaw, piya ingat sintuhan di nga malaikat. Piya widda sinallahu ta'ala imanu siya day nga katan piya panjari ha ingat. Hasabab sin pag-ingat, doon kauhan sumanyang. Dahil nga sabab yan, laong sinhambuk imam, bangka mo mabaya sumanyang hadunya, ilmu da. Bangka mo mabaya sumanyang sinadlawa akhirat, ilmu. Bangka mo mabaya sumanyang hantara sinduayan mag-agad ilmu da. Unoy nga sin ilmu yan, Allamal Quran. Allamal hulbayan. Ingat mo na yung Quran. Tamo? Wag mo ingat yung Quran. Kaingatan mo yung kapapanjari kay mo. Kaingatan mo wang isiw ka. Kaingatan mo wang may takaw piya panjari sintuhan tao. May takaw piya panjari usog, maguno ka. May ta siya piya panjari maitom, maguno siya. Pindahunin itom niya paputi, papula. Biya simasa na to ini, nagpula na, nagitom na, nagkaginisan na. Di, at sabab sin ilmo, kaya ingatan niya, ingkawayaan sintuhan kaniya, ingkawasa sintuhan doon kaniya. Tamo, mga anak ka po, na uno pa imbiyata sin Allah Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilus salihat, kanat lahum jannatul firdausi nujulan. Yung mga sila bariman, iamalan nila matan pag-amal. Inrukun iman unum, iban sininang marayaw. Aun laong tiyataka makanila sintuhan. Tiyo din hinang nila. Habuk sadya, himinang sadya sila si marayaw. Wanta nila yung mangi. Kalasahan nila yung Tuhan nila, nagdaak kanila. Kalasahan nila yung pagkahin nila. Kalasahan nila, inni matyan ugara kanila sintuhan. Innal ladzina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ambuk ayat sidya. Surga umbul hambuk dito sila. Bukon sila nabi, bukon sila rasul, nakalamod sila rito. Indayaw, si mga tao na tayo may ninang nila. Indayaw si mga tao imbagbog nila roon hatulan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yadto mga anak ka po inamuk. Wala kita niyo piyahunitan. Kaya nga subuhan pa kita niyo sin Allah Ta'ala. Bangkitan niyo mabaya, uning kabayaan yan piya nga subuhan. Walakad yasyarnal Qur'ana lidzikir. Fahal min muddakir. Palman si mahasud si mahatinggi. Kato taniyo. Sa bunal tuod kami mananabang. Hisiusin imingat sing Quran paluhayon na mo. Hisiusin magad ka mo, gapian na mo. At turayan tuan, magkagunahan na kita niyo mga anak ka po, gapi. Tabang deng Allah Ta'ala. Nagsingkong mangkang nentaw, nanakbaw tutintaw ri katiw-tiwan. Halawang bahay, di makatiw-tiw ino suga asawa. Halawang bahay, di makatiw-tiw in babae habana. Halawang bahay, di makatiw-tiw in anak pauno. Hisiw yan in nagmanubila yan. Hiblis. Di mawaya hiblis, magkasila sa indua magtayon ha dunya, sambil marani lapadlaw akhirat. Di mawaya hiblis, magkasila sa in magtawtay anak, sabab makapag-akad sila pasulga. Inhiblis at harap pa pinalka jahannam. Piyagmulkaan sintuhan. Lianat sin Allah subhanahu wa ta'ala, hiblis. Taniyo mga anak ka po. Ano yan? Na, unuin hikarwa. Baugbog si mga bariman, usugiwan bariman babae.
Papasupuhan ka to taniw. Papaamalan ka to taniw. At tawakkal ala Allah. Wasikatu bi. Uno yan. Piangandul nila na ingkabuhi nila patuhan. Bukon nila piangandul pakusog nila, paingat nila, pasin nila, pakawasan nila, papasugpatan nila. Kakawa, asikatu billah. Biyugso nila na sindum iban sinadlaw, imbaran nila, panagpapanjari kaniya. Turayan mga anak po. Na, unim pa man sin Allahu Ta'ala. Hasuratul Furqan. Ayat kay man tagwalo. Parman si mahasud si mahatinggi. Watawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Piyabaitaan sin Allahu Ta'ala yung kanabihan iwan simyakad kanila. Haulihan piyabaitaan junjungan na to alayhi salatu wassalam iban sin ummat niya. Uno yung pabaita yan, watawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Pagtawakkal sa jakaw, pabuhi di magkamatay. Nahisiw yan. Wahidul ahad. Hayyul Qayyum. Harap na to madto magtawakkal. Harap na to madto. Yung suding kabuhi na to. In kamatay na to. In alta na to. In rejiki na to. Agaron na to sa diyang kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan, tuhanin pamaugbog sin bariman usog. Iban bariman babae. Bukon nila'y pangandul, makusog da kita, tagakawasara kita, tagakoneksyon da kita, mataod da maingat kato, mataod da yadto, mataod da yari, sarawa inyad to iwan sinyari, iwan simbiyata mo yan, hambuok dunok da malaggo, yadto na nara, pamaksina, pataksina. In makapinda kawasasin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, watawakkal, pangandulanin atay mo, pangandulanin akal mo, pangandulanin kabuhi mo, iwan sing kamatay mo, alal hayyil ladzi la yamut. Patuhan Rabbul Alamin, amuin nagpapanjari kay mo, iwan sing kakukunahan mo, iwan sing sila iwan mo, yari hababaw sing gumi. Ubat sing kasusahan na to. Ipaghalulay sin di matukato taniw in pangandul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amin baugbog sin bariman, bariman usog, bariman babae. Taniw mga anak po. Ayat sumunod. Ayat suratu Ibrahim. Ayat ikahangpu tagisa. Uno yan Tuhan, yung pabaita sin Tuhan. Wa alallah. Harap niyo sadya pa Tuhan. Tupot sadya pa Tuhan. Palyatawakkalil mu'minun. Patuhan sadya nangandol yung mga bariman. Naimbukon bariman. Taabiton na to mga Tuhan. Imbaran na to. Injasad na to. Ingkabuhi na to. Pamangandul, pakabayaan sin Allahu Ta'ala, biya sin pangandul, sin bariman na kauna, iban sin hagitungan, iban sin haulihan. Ba't nangandul na yung tao? Hansam da kulong na yung sila yaon pangit. Mataod dalawang na yung kakaya-kayaan ko rin kanila. Allah Tuhan, pag-atura in calamity. Bang uno yan. Alamat sayan, signal sayan, aw ni patumtum. Na, balikan na to, wa alallah, patuhan sadya.
Inuno. Palyatawakkalil mu'minun. Pangandul si mga bariman. Na mga tao na ngandul hasin, way mansin. Nabiya simbalulan nang. Nangandul hakawasa, way man kawasa. Nangandul hakusug, way man kusug. Karawa, bangyan nangandul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kusog. Taod, way tiyo-tiyo. Ada nga sabiad to, in pangikat, in amal, in baugbog simbar iman, usugi wambar iman babae, wa Allah harap sadya patuha. Singguran na to yad to mga anak po. Hama sa sinabi Allah no, ingkatan nangandul patuhan. Biugso nila na pakabayaan sintuhan. Miyagad sila narap sintuhan nabi. Amurain na salamat nakasakat ha adyong na magkakunahan na kita niyo makad ha adyong. Uningan sinadyong yan, way na aunda sa yari katingan. Ingan sinadyong yan. Masalamat kawang kau makasakat. Taqwallah. Pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattawakkal alay iman pangandun. Taniyo mga tuan. Ayat ikatu. Firman sinallahu ta'ala suratul talaq. Ayat ikahangpu tagtu. Suratul talaq. Firman si maha tinggi. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sisiu immatan. Yung sud niya na, yung kabuhi niya, iwan sing kamatay niya, iwan sing katan pakaradyaan niya, pakabayaan sin nagpapanjarikan niya, Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa hasbuh, in siya yan, cukup na Tuhanin magkainakun kaniya. Halawm na siya sin pamalihala sin Tuhan. Halawm na siya sin pamistahan sin Tuhan. Misan mayroon na mamalihala kaniya. Halawm na siya sin pamalihala sin Allah Ta'ala. Karunahan na to mga anak po. Aula-aula yari kita niyo hajaman haulihan. Nakumunin pangatud sin tao. Nakumunin pangdungog sin tao. Nakumunin akal sin tao. Narumun sambil pagkaon sin tao. Narumun in kahalan sin tao. Di na mahusay. In makahusay ra magbalik sila pakabayaan sin Tuhan. Udu ila rabbikum. Naraak na kita niyo pabalikun pakabayaan sin Tuhan. Ingkatan nagbalik pakabayaan sin Tuhan. Yung sud nila, yung kabuhi nila. Ing kamatay nila, inrejiki nila, iharad nila yung kabayaan sin Tuhan, pasanyangun sin Tuhan tiyo-tiyo diya dunya, aula-aula na, sanyang original hadlaw ka na. Pahuwa hasbuh. Mamarahin na, tunggalin Allah Ta'ala. Inbubugsuan niya, singkatan, pakaradyaan niya. Bang mabihad to. Pasanyangun siya sin Allah Ta'ala dahil diya dunya sambil paadlaw akhirat. Dahil nga sababian mga anak po, mas sakitan yung wasihat. Wasihat silanggong palanggong. Masanatuiri, wasihatan. Maingat pa kulong rengkay mo, tagaakal pa ko rengkay mo. Ako'y nilaong nari, maambating karir ko. Di maambating exam kaya pasan ko ni kaway. Nasari na. Subay magtayma, pagpatumtum. Uno yan tuwan, wasihat sintay manghud, patay manghud.
Duha im magtay manghud. Magtay manghud hang kaina niya ng kaama. Iwan magtay manghud hang katuhan. Indua ini piriglo kalupahan si masanato ini. Sabab may ta ginhawa ini alup sintao. Bang siya manamin isa-isa niyara. Panamin kautuan isa-isa mo. Sa kawa, atura inhaulihan mo. Unin haulihan mo. Anak mo. Apo mo. Bukunin aturon mo, hansam ka o. Pag aturan niya rin haulihan mo, hansam da sila biyak kay mo. Bihan mga tuan. Nauno. Kala akun li aki. Naghilala o nga nilanggong palanggong. Balikan ko mga anak ka po, maglanggong dua. Langgong hangka ina hangka ama. Langgong hangka ina dugaing ama. Langgong hangka ama dugaing ina. Langgong da. Iban langgong hapag-agama. Iban usil langgong na to. Nalupa simbukon bariman. Uy langgong niya. Matiyo-tiyo da. Magdelikado pa. Sambil tayo mangud niyang kainang kama. Pirig lumukon da sila maglanggong. Na. Kala akun li aki. In pamong sinlanggong palanggong niya. Uallimuka arbaan. Khairun laka min malin kasir. In agi sinlanggong palanggong. Magpatumtum ako kay mo. Upat ilmu. Upat pagpatumtum. Upat pag-advise. Pagpatumtum silanggong palanggong. In upat ipatumtum ko inilawng niya. Kay mo bang mo kabawbugan. Khairun laka min malin kasir. Ikarayaw kay mo. Misan wayroon nasin mo. Uy may tayad to. Itmi'nan ila Rabbi. Pasanyang unda sintuhanin atay mo. Nabi haon kaya sintuhan kawa sa sintuhan. Siya na magpasanyang sinatay niya. Nabangin ikasanyang sinatay niya siya gul. Pag-ubusin siya gul, way na. Bang ikasanyang sinatay niya barbecue. Pag-ubus, way na. Adapun itmi'nan ilallah bang simanyang siya kalna iagad ng kabayaan sintuhan dunya iwan adlaw akhirat. Tiyo-tiyo pagkaun masanyang da siya. Tiyo-tiyo sin masanyang da siya. Nabiya din na bang mataod pa sini agad ng kabayaan sintuhan. Di mapasiyasin karayawan. Nauno yan tuhan in number 1. Upatin taon. Usika al-mautu yantajiru. Ini pagpatumtum ko lang niya kay mo, ing kamatay nagtatakad. Isinti magad, ikaw, nagtatakad ka mo karwa. Dahil nga sabab yan, mga anak ka po, ay mo puha-puha ang baran mo. Papagsadyahon sing kamatay. Wala dia kita niyo papagsadyahon sing kabuhi. Sa kalima tao din sadya na to hakabuhi. Tiyo in pagsadya hakamatay. Amo yato inambuok. Pagpatumtum silanggong palanggong. Aula-aula. Yari kita niyo hajaman kagunahan to din. Suway matao din pag-advise pa kaniya. In pagpatumtum pa kaniya. Manjari ang guru patumtumun simbukon guru. Manjari magpatumtum patiumtumi pa kaniya. Hikarua. Inagi niya hatay manghud niya.
In dunya ini, yari rendi, tay maun sin dunya, inta umangi, tay maunda sin dunya, inta umarayaw, tay maunda sin dunya, in pagkaunmangi, yari ri napunin tao. Aturayan Tuhan. Yari rendi nangaun kaun ha dunya, inta umarayaw, inta umangi. Hikatu, in hinang marayaw. Iwan sin hinang mangi, in hinang marayaw, tao marayaw siya riya dunya, iwan tao marayaw ra siya adlaw kana. In hinang mangi, tao marayaw siya pangatud niya, sabab kaya sarapan in tao si mangi. Kaya sa sarapan si marayaw, kaya sa sarapan si mangi. Imbar iman, di kasarapan si mangi. Lasun ka niya mangi. Rayan Tuhan. Nah, ini kaupat. Wal akhiratu. Bukda. Wal akhiratu. Imma kasud pa adlaw akhirat. In mga unkaun marayaw adlaw akhirat. Yadukhulu minhul mu'minun. Impasurun sintuan pasulga beriman. Impasurun sintuan pasulga nagtataat kaniya, nagiibadat kaniya. Amuyad tu mga anak apo. Inwasihat silanggong palanggong. Namura-murahan, nakaliunin waktu namo, ini tub-tub na rin to, salam dua namo ha mga anak apo. Biyak sahun na to, injasad na to, iwan sinyawalihan na to. Pahinangun sinhinang, tatay maun sin Allah Ta'ala. Tay kuran na to na inhinang, hantara sin kita niyo, bang na to na naakading kabayan sin Tuhan tayma na, in kita niyo magtayma tayma ipakaniya. Sabab di kita niyo mabaya, sinhinang mangi, in kabayaan na to, hinang marayaw, tub-tub na rin to. Salam kasilasan mo ang mga anak po atiranan. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wa an yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya Rahman ya Rahim irhamna fa innaka anta khairur rahimin. Allahumma ya Tawwab tub alaina fa innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Alim allimna fa innaka anta allamul ghuyub. Allahumma rabbana nas'aluka imanan sadiqa wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun nanalu biha sarafa karamatih fid dini wad dunya wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.